Kaswiri wakale odziwa kukankha chikopa yemwe amadziwika bwino ndi dzina loti Esau Kanyendae, ndipo momwe ndangotero ndidziwa ambiri chithunzithunzi komanso chikumbukiro cha player ameneyu chabwera m'mutu mwathu. Esau Kanyendae ndi player amene wakankha chikopa komanso yemwe ali ndi mbiri yabwino ku nkhani ya zimenezi ya zamasewero a mpira. Iyeyu wasewera matimu monga Mighty Wanderers kuno ku Malawi, ndipo wasewerapo timu ya mdziko la South Africa komanso ku dziko lija la Russia imene adasewera ku timu ija yotchedwa Locomotive. Ndipo timu imeneyi ya Locomotive ndi imenenso idampangisa kuti achite kapena kuti apeze nawo mwayi osewera nawo gemu ya mu UEFA Champions League. Kamba kunena kuti timu iyi nthawi imene iye ankasewerera kumeneko ku Locomotive, timu iyi nkuti itachita nawo qualify kusewera UEFA Champions League. Ndipo malingana ndi mbiri zimafotokoza kunena kuti iyeyu adakwanisa kuchinyanso chigoli chimodzi kumeneko ku UEFA Champions League. Ndipo goalkeeper wake adali De Gea, ambiri tamudziwa goalkeeper ameneyo. Goalkeeper ameru kunkambayo amene wa Esau Kanyendae adakwanisapo kunchinya chigoli chimodzi. So nkhani yathu yayikulu ndiyonera kuti monga tonse tikudziwa kunena kuti masiku amenewa amene tikudusawa tili muthenga wachisoni kunena kuti iyeyu sali nafenso limodzi ku dziko lino lapansi, kamba kunena kuti moyo wake wachoka. Pangodusa masiku anayi okha iye atalemba pa peji yake kunena kuti sakupeza bwino, kamba kuti akuvutika ndi nthenda ya kansa ya mchiwindi kapena kuti liver cancer. Ndipo mmawa wake wa tsiku linalo ndipo mwenso komamveka uthenga wonena kuti playayu watisiya. Ndipo malingana ndi akubanja adasimikiza za imfayi kunena kuti Esau Kanyendae wamwalirira kumeneko ku United Kingdom kumene amalandira thandizo la kuchipatala. Ndipo malingananso ndi akubanja afotokoza kunena kuti dongosolo lonse la maliro lichitikira konko komwe ku United Kingdom kumene iye amakhala, ndiye kuti zokhuza kuyikidwa kwa thupi lake zichitikira kumeneko ku United Kingdom. Ndipo kuno ku Malawi monga mamabo wake anthu osiyanasiyana leloli adasonkhana ku bwalo la zamasewero la Bingu International komanso ku Kamuzu Stadium mu mzinda uja wa Blantyre. Ndipo kumeneku kudali kupereka ulemu wawo osiriza, ndipo mwambo umenewu umasogoleredwa ndi maplayer onse akale kapena kuti opuma amene ali mu bungwe la Legends Football limene maplayer onse amene adapuma pa zamasewero amakhala akukumana ku bungwe limenelo kukambirana za momwe angayendesere zinthu zawo kwa maplayer onse amene ndi opuma. Ndipo maplayer onse adakumana kumeneko mu mzinda wa Blantyre komanso Lilongwe kumene amachita chikumbukiro komanso ulemu wawo osiriza kwa Esau Kanyendae. So nkhani ina imene timafuna tigawane ndiyonena kuti malingana ndi imfa imeneyi ya Esau Kanyendae, mmodzi mwa anthu wakuno ku mudzi kuno ku Malawi yemwe amakhala mu mzinda uja wa America amene dzina lake ndi Kenneth Nserema adalemba pa tsamba lawo la mchezo mawu onena kuti Esau Kanyendae adayenereka kuti ayikiridwe chinthu china chake mdziko lino la Malawi chimene chikhale chikumbukiro kunena kuti anthu asazayiwale mbiri yake. Iye adafotokoza kuti pakuyenereka pakhale chinthu china chake chosema kapena msewu wina wake kuti upasidwe dzina lake. Ndipo iye Nseremayu adafotokoza kunena kuti tisamangopereka mayina kwa anthu andale amenenso ndi mbava mdziko lino, kumapatsa mayina a zinthu zina zake kuti iwo azipitirira mbiri yawo kumveka, kuleka kumapereka kwa mahiro amene adayika dziko lino pamapu mu zinthu za positive zimene tilibe nawo vuto lililonse kapena kuti mwina anatibera ayi. Komano vuto ku Malawi kuno timazitchula mayina a anthu amene ndi andale amene muchilungamo chake ndi anthu okuba, nkumawapasanso mayina a zinthu zina zake kuti iwo azikhala zikumbusiro pa zina zake.
ndipo iye adafotokoza kunena kuti dziko la Malawi linayenera kuti lilingalirepo pa zimenezi, kunena kuti Esau Kanyendae asangopitapita. Ndipo iye adanena kuti ngati kuli kotheka kunayenera kuti dziko limange stadium kapena kuti stadium ina yake ipasidwe dzina lake, ndipo kotero ikuyenera kuti iyenera kumatchedwa Esau Kanyendae Stadium, komanso panja pake pa stadiumpo pakuyenera payikidwe chistatue kapena kuti chosema china chake chimene chikhale panja pa stadiumupo chosonyeza mbiri yabwino ya malemu Esau Kanyendae. Umo ndi momwe adafotokozera amenewa a Kenneth Nselema, monga takamba kale ndi mmodzi mwa anthu amene ndi wakuno ku Malawi komano amakhala ku America, kumene iye amachita zina ndi zina kumeneko, komano akufotokoza konseni yake pa nkhani ya Esau Kanyendae kuti dziko linayenera limuganizire mwapaderadera kuti china chake adayenera atachiyika mu dzina lake, kunena kuti anthu azimukumbukira kamba kunena kuti Esau Kanyendae ali ndi mbiri yabwino mdziko lino la Malawi. Komano vuto kuno ku Malawi zinthu zimatchulidwa m'mayina a anthu andale, anthu amenenso ndi akuba, koma iye wapempha kunena kuti ngati dziko tikuyenera tilingalirepo bwino pa nkhani ya Esau Kanyendae, kunena kuti asangopitapita, komano china chake chimene chikhale chikumbusiro chidayenera kuti chichitikepo. So maganizo amenewo a Kenneth Nselema pa nkhani yokhuza kukumbukira Esau Kanyendae. Sitidziwa kuti inu mukuiona bwanji nanga mukuimva bwanji nkhani imeneyi. Mongofotokozera napo mbiri ya Esau Kanyendae anabadwa mchaka cha 1982, ndipo iyeyi wakhala akudziwika kwambiri pa nkhani ya zamasewero, ndipo iyeyi wasewererapo timu ya Malawi National Team magames okwana 72, ndipo iyeyi adakwanisa kugolesa zigoli zokwana 22, ndipo iyeyu ndi Malawi oyambirira kusewera nawo masewero mu UEFA Champions League. Umo ndi momwe tasirizira kufotokoza mbiri ya Esau Kanyendae. Timve maganizo through comment section kunena kuti nkhani yokhuza kutchula dzina stadium ina yake mdziko lino mu dzina lake la malemu Esau Kanyendae, kapena kuti msewu wina wake, kapena kuyika chosema pena pake chimene chikhale ndi dzina lake, inu mukuiona bwanji? Kuti kodi nkoyenera kuti dziko lichite motero pokumbukira Esau Kanyendae, kapena inu simukuonapo kufunikira kulikonse pa nkhani imeneyi? So timve maganizo anu through comment section kuti mukuziona bwanji zokhuza nkhani imeneyi. Mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda onse wala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pa Tomba Sam YouTube channel.